combini de calidad educacional. Ami te Yasser Kova. Y ami Melissa Correa. Yasser, vos aquí me gusta la sección del tiempo. Nos por conversar con él en algo que tiene una experiencia, entonces sí, más que una mesina. Sí, ¿no? ¿Quién vos has entrevistado aquí? Bueno, se tiene el honor de conversar con el señor Geoffrey Huda. ¿Anto con la que entrevista? Muy interesante. Vamos aquí. E nós temos uma secção de tempo, de maneira para acostumar a acabar, nós temos invitado, pensionado, também nós vamos escutar e sim, a mais opinião de sua experiência. Quando vai, Mr. Geoffrey? Danke, gosto bom. Conta-nos um tiki, quem é Mr. Geoffrey Huda? Bom, manasse 76 anos passado, no bairro de Yahweh, mas minha tata faleceu na idade. Comita tin 4 años. Skolma bai na Albertus, Canisius, Sveisen, Rodolfus. Na 6-1 ma sla como in the school. Anto matraha e prome 6 años y mei na Francisco College na Yawe. Ma bai buitlands verlof 6 luna. Yama como están pa yema sa vendia. Después me voy a acercar a entrar en St. Thomas College, en MAVO, y me traje por 68, que día me voy a pensión en 93. Me estaba en el comenzamiento, ahora voy a MAVO, a MULO, y también, voy a tener una tolesa, voy a tener una biología, español, voy a tener una gimnástica, adresco, naturaleza. Después, vine el asunto de MAVO. Ah, anteriormente manera va a ir más anteriore, en una dirección. Nos comenzó a especializar en cierto fac. Okay. Antes botando una 6-7 fac, después elabora 2 fac. Entonces, el fac dan comitado una más tanto, estaba la naturkunde con scheikunde. Oh, fac dan tiki pica. Fac dan pica, fac dan dushi, de conanta dushi, para sobra, el alumno dan comitado. Es una mejor de escuela. Sí. Están ustedes sigue estudia, mayoría de nanta sigue el fac de natur, scheikunde y wiskunde. Entonces, tenía un alumno na motiva, alumno que sigue estudia, pues no tiene en la cabeza. Mi está bom, mi que logra tal cosa. Sí, no un meta, no que logra. Sí. Esa es el fac de que lo que te ayuda, ¿no? Correcto. Logra esa aquí. Correcto. Ahora, mi puedo sentir que el fac de esta manera su preferir. Pero di tu revacna ku mener tabata duna, kuata eso mo bisa mener tata sinti mas o mener tabata gusta mas pa duna. Natur iskaikun, nandosta tata. Nandosta, sí. Sí, nandosta mener su preferi. Correcto, sí. Awo mener a menciona ku mener tabata hasi diferente vac, mener duna gimnastik, mener as conta un trayectoria masha interesante mes di mener su trabajo na skol, pero mener tu un deportista dame. ¿Qué sí, manera puedo contarnos esto? Yo comencé con voli, ya sé más deporte, pero más concentrar arriba voli, pues sobre para vos es algo bueno, pero tengo que dedicar tiempo en allí. Entonces, yo quedé en voli, fiz eso, me voy a Radolfes, de Radolfes nos estaba en un team, un dream team, nos salí campeón de un torneo que nos realizó el tiempo ahí. En la escuela, botaba un semidios para sobre bota voleibol, tabata el deporte más gusta en la escuela. Y banda de voleibol en la escuela, mi tata de selección de Corsol, a Hopi Aña, mi tata el primer árbitro internacional de voleibol de Corsol, mi tata presidente para mí de voleibol, mi tata entrenador, diploma, pues. Me dedico mi tiempo completo na voli. Entonces, a parte de school, me estaba en el voleibol de school, Radolfus College. Yo me terminé en school en 6-1, ma 30 school voleibol comencé. Junto con Aminta Sprockel y Nils Augusta, nos estaba a organizar vegan escolar na Dam Negropont durante un año. Pues así nos vamos a dar una back. Lo que no es pavo. Si yo voy a la escuela, no trata de organizar, ¿verdad? Ahora. Ahora que voy a de enseñanza, voy a meter así para. De una buena aporte. Para de una buena aporte, ¿verdad? Ahora, mener, mener Geoffrey, es parte del deporte, mener te mira, es aquí, tiene
un valor agregado en el desarrollo de un joven en la escuela, por ejemplo? ¿La disciplina, por ejemplo? ¿Qué es el valor agregado en un deporte por ti para un joven que está metido en su parte de enseñanza? Sí, pues el deporte para el joven es sumamente importante. A mí tengo visto, lastimamente, no está dedicado suficiente atención na e faceta aí da vida de jovem. Mas agora botar assim deporte, botar começar a concentrar riba é deporte que botar assim. Já então hobby vai botar é com certo de é deportista na é tem um meta. Ante meta tá logra lo máximo por de talento que botim. Então riba é sei nós tem que vai tra. Já agora botar tra de deporte porque logra algo hobby vai botar por ba de assim mesmo cos dembo enseñanza. Pues el deporte te ayuda a enseñanza. Te ayuda, yo vengo su sí. Disciplina, por ejemplo. Correcto. Ahora, bota veis que sei, bota que corda con mis cosas, bota que tende de ir a la escuela, a la escuela de clase, bota que tende de ir a entrenador. Pues lo que voy a decir hoy es disciplina, está muy importante. Y también es focus, ¿no? Pues de un deporte también es parte de focus, también está muy importante. Y bota que corda también, que ahora bota arriba cancha, bota veis que está tren, e mente un po' vai di cose malo non. E mente ta queda concentrare riba e bom di e deporte e. E ora naturalmente bo tambin crea o bo tambin desarrolla un attitude cammina bo ta sì. Focus riba sì. Lo che por, lo che ta sì, positivo. Sì. Ando sì, dame da lo che por vai me cone, den bo we have prestazione sì. Scuola. Sicuro, sicuro. E sei mitanya echt cool. Nos governo non. E sei nota un ta tour. Não te dedica atenção, não te visa ser com importante para a campanha de deporte, tá? Quanto não te vai ajudar no desenvolvimento de deporte, mas as pontes vai parte com, não te visa, não te visa, não te assim, nada, nada. Então, botem, den governo, não, botem, pessoa, não, que estava a fazer deporte na nível, na nível de seleção. Casualmente, eu aqui lá em Bromontiki, nosso primeiro ministro de um ex-aluno de mim. Ok. Então, sei. Esse é que também me deu motivação para mim, para mim, mira, é importante que eu dê mais. Passou sim, me nerd explica que o deporte também te ajuda para o jovem seu desenvolvimento na escola, que é que eu tenho que rincar dentro aqui também. Correto. Mas nós temos que fazer bastante. Pensei o que passa de lastro com o governo em que se tem organização. De Carefta Games, então coisa enorme, mas em time duche, ora bota mira, é atleta nang riba cancha, então bota que é daquele sentimento, que mira nang tá bom, então nós tá chega, nós tá leu fora nang, já então se ita é love que bota experimentar, ora bota mira Jamaica, Trinidad, Bahamas, todo o país nai, que atleta nang forte que está logrando nível de hobby alto. Então, nós temos que trabalhar aqui mais para chegar. Nós temos que trabalhar, então, para trabalhar, nós temos que dedicar tempo na jovem. E jovem é mais uma chance para ir para o treino. E facilidade também. Facilidade para o treino. É mais de mudança psicológica, mudança de parte de comida, vitamina, tudo custa aí. Não está para isso? Sim, é muito importante. Mas espero que agora aqui, você não tenha nada que escute a maneira de que não tenha motivação para fazer algo nesse. Agora nós vamos back de parte de enseñança. Todo o tempo e trajetória com a maneira que tem de parte de enseñança. A maneira que acorda algo, você precisa de uma anécdota, algo que passa com a maneira que precisa de maneira uma lúbida, de experiência como docente. Sim, passa rúbicos. Rúbicos. De um caico que está... Aí a Jimpy na Thomas College arriba tava tá caindo o que tene. Pero um de coisa que me acorda tava tá somita tem é classe de mais leu na Thomas College. Teriba que me sal para trás na aí junto com o camar de amanuensis. Então me tá tem intercom tempo. Que men ora tem cost passa, diretor tá passa via tá papia via intercom. Então tu ia atende. Um dia intercom não estava atrás, não manda tur escola em tur classe cas, a mim te deu um querido aí, aquele não lhe asco o homem que agora nossa acaba,
Beata bate automatisch. Basali school de bloppe shi. Kaba fe un les of the un les me promé. Na manem shi dan gas. Mi bo ma hinami ke sei dama don sentimento mane Si si, pero basata doshi de dehu ke ni baya, bota tranquil, bota ne achi bista fo. Anto algo que passa é último 6 anos de mi trabalho de ensinança. Mas bem cai riba um curso com muita bissa minha, começa 20 anos mais pro me. Mas com mais dois sendo book onde na teoria que onde sei que onde então não tem pergunta e contesta. Anterior mas bem cai riba com la que mucho entra iba na mes self work some hates. Anto me tava dando aulas por al de exame class, me tinha hopi exame class. Só cada exame class da 5 les por semana, que bem se botin natuurkunde. Un class, dos classes geikunde of dos, botin 5 pa 20 hora com bota basic exame class. Anto me tava dando aulas de dezembro. Despe dezembro, me stop. Si mi cabo of no, me stop. E muito nang da chega de classe, anda com o buki, anda com isso atrás. Ok. Anda sinta caminho nang que, anda sinta papel com outro, e coisa está bata tremendo, ósa. Tipo mita tá sossegar me curva, só me nota tá sin net nada, ora ou muito, me mostramos cos. E ora me nerta contestar. Não, me disse que nem que bem ponto tá lendo, só tem um par de muito gostado cos. Aha. Tipo na mesta tra, ora mesta de assim proof onde vai ser que amanhã vences, segundo é proof leis que nós tem, a mita sinta como foi dezembro de exame. Ok. Sinta rosto que as nem que emoção da tra, emoção da motivar, bota sair fe classe vai bem, bota ir classe. Menina da tem sorte também, mas a menina da tem muito na motivar, bota tra. Sim. Pero mener hobby danki bata onto conos den tempo mi bora biba back mener e experiencia na ko mener ta tine e tempo ya danki bata onto conos den tempo to mi din sigur ku es nan ko escucha ta me asi a mas hobby mes di señor Geoffrey su experiencia danki pa e invitación de espera ku pora dona mes que to aporte chiquito na lo que vos tan ta haciendo pa comunidad sigur sigur. Luna de abril de luna que nos está dedicada a nos mucho en especial. Amor y dedicación está a punto de ser importante para el desarrollo y educación de el grupo aquí. Y es aquí, Plenty School está un ejemplo para seguir. En septiembre de 1967, alante la directiva de escuela católica, Escuela Especial Plenty School. Plenty School, situada en Patrejonsweg, está una escuela especial para mucho en especial. Diagnosticar com, entre outros, problema social emocional, problema com ensinamento, ADHD, ODD, síndrome de Down e outra desabilidade. Para pôr carga e assumir o reto especial aqui, Blanche School conta com um time de maestro bom preparado, com um time multidisciplinário consistindo de um trabalhador social, logopedista, ortopedagogo e um terapeuta criativo, com diferente tipo de donação e com colaborador voluntário. Me tem just 3 anos trabalhando aqui na Ana. Me tem isso aqui também de 2 anos com me tem a função de cabeça escola. Né, anterior me estava tá docente aqui na Ana e também é Warneyman Hoft. E também me cumpri com a função de ICT coordinator. Minha escola tá um MLK school, uma escola especial. Nós somos uma escola chiquita de 70 alunos. Nós estamos especializados em entrar com muito com autismo. Per se non ti significa che tipo di emozioni che sono, stia in Kinana, non stia indifferente, non c'è differente disabilità. Lo che comunque ho visto di Blanche School con il nostro tracco, un po' di amore che non ha, tur docente, è echt un massimo per aiutare, è un atto per lograre un massimo che non può. Anto, yeah, e scolta ta tra, è quello che basicamente per lograre lo massimo. Mi sono orgoglioso di un team, per sombra non. Ta pone mucha central, nan ta hace un máximo esfuerzo para comprender al alumno, pues son bota mira con cada docente ta viva e visión de escuela,
Mas o nosso visão é que tá, aqui não é muito importante, é um que está, e por vir, é um que quebra, mas por vir na sua própria maneira e na seu próprio tempo. Isso significa que cada docente tem que usar cada mucha a parte. Usar não compreender para não e ajudar cada um a trabalhar de uma outra maneira para não vir e aluno que não por vir e para não por sim e desenvolver mais amplio que está possível. Seguro que sim, estou contente com o resultado e é muito desenvolver bom, nós temos contato com diferentes de agência e caminho que nós muito trabalho depois e nós estamos por cada vez de novo para ajustar nossa maneira de ensinança para cobrir muito estrondor e para estrondor mais melhor possível. O trabalho conjunto aqui está clave em um processo de educação e desenvolvimento de uma cena especial que está visitando a Blench School. Eu estou em grupo 5. A experiência que eu tive na escola aqui não está muito bom. Depois de um picanamento, busca aqui, busca já. Não está mandando de caixa para morar, etc. Então, não sabia logo que eu tenho 2 anos na escola aqui. Sua experiência está muito bom. Eu estava indo muito bom comparado com o tempo que eu estava dando em outra escola. Então, minha experiência também está muito bom para a escola aqui. Tá, sei mesmo, me dá parte da comissão de maior. Me dá uma turco tem de minha parte, que nós por lograr que todos e outra pessoa, não, ou e outro maior, não, também, que tem eu, que vini, ou tem eu, não, que não por saco, não tem quase para chegar aqui, que nós por dar um aporte para não por chegar também na escola, Blench School. A experiência está com e forma que eu falo não está ajudando muito, que eu não tenho carinho para muito. Mas eu mesmo tenho experiência com me parar de em classe, ou sim, de em classe, ou com eu falo não está dando less. Cada muito tem um tempo, espaço, ou muito não está roupa de em classe, tá pensando mesmo, cada muito tem um tempo que eu falo. Essa é a coisa que está assim, me roupa pronto de escola. Me está roupa ativo, não me diz assim, não. Então, eu estou ativo de como tomar a decisão para estar ativo, para motivo que eu tenho a parte de buscamento, por uma boa experiência de escola, mas mira o que a escola está para pé, o que a escola tem, então eu sei que eu quero fazer o meu máximo como por dona de minha parte, que outro maior não, outro jovem não, com menino também. Não importa, mas um tique livre de modo que a comissão de maior por assim, e parte não é de modo que não está concentrado em elas não tem muito não só. Para outro maior não de que tinha na Blench School, o que me quer dizer não está assim, não importa um man livremente assim, o esforço para pôr de uma man é para sombra, não está para a botar de uma man, botar de uma man para eu, de modo que aqui um par de anos. E porta orgulhoso que a botava tá maior de comissão de maior e é porta orgulhoso que vou por ajudar que eu falo não tá me por ajudar que por sair de lá e ter caminho de tá. Agora que eu comecei a trabalhar aqui na Blench School for de ano 2009, mas com estágio aqui na Eichelup, então depois de meu estágio, me aqui da trabalhar aqui na Ana. Mas aqui na de grupo na parte abaixo nós se chama underbow, depois tinha na ma by bovenbow, então e dos últimos anos aqui me a funcionar de último grupo qual tá e a geo group e banda de sei também me tá funcionar como adjunto também. Agora nosso papel de último grupo este é o grupo de a geo e sei tá encerrar com nós tá a preparar e muito na o trabalho AGO, mais meu, para agora na 30 AGO, não por funcionar mais optimal. Para sobre, se que nós aqui na nós temos muito na com autismo, então com inana, não tá um tiki mais, na nível de ciência, um tiki mais pouco a pouco, vamos ter um tiki mais estrutura, então esse é nosso soro para não haja, prometo não por 30 AGO e hora aí. Lo qual que nós está, lo qual que me está a fazer, é que é muito na escola aqui,
a parte de a parte cognitivo, nossa curva forma não também de a parte de educação, como não tem que comportar, como não tem que dealar com outro, como não tem que respeitar outro, a parte social é também importante para a muita não, pois também nossa sorro para a parte aí, e também tem que ver se a que me está formando parte de a time aqui, me está muito orgulhoso de a time aqui, para sobre nós um time que está trabalhando junto, nossa curva para junto, nós chega, e meta que nós temos caminho, e muita está central, e muita está conta, e muita está sumes, nível, riba sumes, tempo. Com o time dinâmico e criativo, clapa assumir qualquer reto, carga para colaborador não voluntário, está motivo não suficiente para pôr Blanche's Hall em spotlight. Banda de escola tem diferentes instâncias que estão dando aporte na formação e educação de nos unam. É formada uma instância que está especializada em parte de adicção. Eta eigenlijk ja ajuda toerende eigenlijk ribe terreno di addiction tanto prevention e guia e tratamento tambe anto toerende nan e instancia nan eigenlijk rondo di ehende ku patata addicto tambe nos aporte pa ku enseñanza informasyon aki nan na korsauta ku nos ta ajuda eigenlijk toerende ku segata experimentar com droga ou qualquer substância ou por dar uma comportação também que por virar uma comportação adictiva, então nós está atender com o cliente, nós está atender com a família, turir na rondo de nós temos a trabalhar também com diferentes bedrijven nangutin, instancia nangutin, school nang tambe nos tabay hopi na school nang nos ting diferente collaboration kunang, te palabra kung itawa to buska, anto foral pa ko e parte di school nos tabay base ko essay award ki, kung nos ting drugs and alcohol beleid ko nos ta nos ayuda to implementa na school na, nos ting kasi 10 ay kapata trahando ko diferente school. Anto e beleid e eigenlijk daarmee te ajuda pa prevenir uso di droga, alcohol na school. Anto e docente nang mesta meta haya training cerca nos, tanto forma un drugs team, anto ku nang mes por señala certo comportasyon nang of course ang kuta pasando na school libe area di uso di droga e alcohol. Anto kung nang por eigenlijk atende ku e alumno nang e. Kemen kung nanta hasi e conversation kung natin ko hasi e test di urina tambe kung natin ko interprete kung tasi conversation ko e mayor nang tambe anto ko al final yari nanta logra motiva e hobe nampa nampur binse ka nos pa nos lo por yuda nang ko e parte di e guia e tratamento pa nampur stop ko e uso anto ko nampur sigi school of sigi stage pa binde in contacto ko FMA nos ting nos website ko ta www.fma-curaçao.com e riba po panya diferente informasyon over di nos, diferente informasyon over di droga nan tambe ko ting. Nos ting tambe yung email address ko po por mail nos ko ta info@fma-curaçao.com. Anto nos ting tambe nos numero di telefon ko po por yama ko ta 461-5977 e naturalmente nos address ko ta Oosterbeekstraat nummer 1. Bom vindo em outra secção, Porta Abri. Aonde nosso tópico está com uma melhor estrutura. Nossa maneira de acostumar, nós temos experto Yannick de Wolf. Bom vindo. Obrigado. E a mim, Yasser Kova, vai fazer a entrevista aqui. Agora nós vamos começar direto para a minha pergunta. Sim. Dentro do desenvolvimento de muito no saco de uma estrutura, é muito importante. Sim. De como isso aqui é importante. É uma história bastante larga, mas eu vou contar uma. Sim. Agora nós temos um bebê que está nascendo e celebra a desorraia. Para poder desorraia bom, eu me sinto tranquilo. Então, eu me sinto por confiar, se é parte de rechting, eu me sinto por confiar como bebê, com o meu maior tempo para mim, não matter what. Então, agora eu tenho hambúrguer, eu tenho uma comida, então, agora eu me sinto unsafe, e tenho para mim para donar me e gevoel kom ik safe. Ora met die gevoel kom ik safe. En ora ei met de durf die explora mundo. En door met de durf die hasi
turcos rondo ni mi sin wari ku mi mi mayor ante. Anto e ora e ta pone ku dor ku bata sinti bu sei bata ba explora mundo manera ma bisa. Ori ku e struktura ku ma mayor ta dunabu ta pone ku bota dor of di hasi bo kosnan ke meni bo noti no ri pensa ki ku ta bai pasa ora ki ku ta bai bini pa sombra bo sa e ora e ku bo mayor andamu sia tu struktura botin e rest di mo celebre ori pa bo explora e mundo. Ok, daí tem. Sim, pois sombra, eu vou imaginar você agora com a palavra. Eu vou imaginar você, se me tem um cara, eu penso, o que vai vir agora? Minha mãe tem, ou minha mãe não tem. Eu não sei o que vai passar, que minha inteira hora me celebra, está alerta. Ok, o que vai passar agora? O que vai passar? Eu não por ter tranquilidade e não sei o que vai vir de mim um dia aqui. Que minha inteira hora me tem que dar alerta, pensa, o que está passando? Então, inseguridade, falta de estrutura? Importa un parte di struttura, può sembra buono sai ora chico ta vuoro forwa tipo chi mai maior anche tipo chi che docente che tipo che meni ora cada vez bota e non te insicuro però bota di alert mode che meni chico deve passa ora chi chico bota forwa dimmi anto più sta me così è maior struttura ta opi cerca di conseguenze in che meni cu bota come maior bota conseguente che meni ora cubo sa ok un via massa sin aqui bonota consequente com ir barabe com ir outra vez me dá bolbe se ele eu recebo nota rabe com ir kiko tem mensagem cubo que do nami me nota compreende of um via sin nosso bedroom setor um via nosso bedroom 8 hora então um via cu me tem um ano duche normalmente tá 8 bota lá gami drumi aí eu boque para meu bedroom setor natural me tá rabe eu repo sombra bonota do nami estrutura desse já agora com abo como maior nós como maior. In todo caso, per una maggiore struttura che è possibile nella nostra unione. Ok, importante è per voi che cosa non è sicuro, cioè fast, che ti diva un giorno per farsi. Voi sa che io ti ho una scuola, o se ti vai a offrire, o se ti vai a essere con altro ende, però se ti vai a maggiore, se ti vai a rinare di casa, o se ti vai a lavorare, e se ti è il momento non che ti fast. Dus is het bom pabo komunika ku bom ay ku boyu aunque na noting nota turfer na chiquito na noting basef di ora ahina pero ta bom si pabo menciona ora ta den dia ore nosta ba escola nosta prepara pa ba escola ta bom ta me pa parte me inta botin un maniera fast pa bo asi turcos que me la no bisa bota lanta bai banya skero gente com bisipanya come of un otro struttura ku botin pero pa ba asi esei fast. Parte atari ora bossa ia casta a me pa botin un vasto rutina tame na temele e pa essa di struttura un par di rutina tame pa bohasi ora pe cosa cana o bene ta chiere ta pensa maniera ta sali bootcamp e ora ei però yes come maior pa bota fein posso bo aiuta a me sa che cosa vai passa per a montinori che la bisa ok a ora non sta bai bai a ora non sta bai come posso mare essa acaba chi cosa waro for wachti je posso mare tur dia ta me son cosa da passa plus a bo come maior ta me da tranquillità de mo cabes posso mare bota se cosa arriva automatis pilot la no mori papia si bo che si ele un tiki mas visual for al pe un chiquito ta bon e ora e pa bo usa un plan board che me bo compro un whiteboard tanto bo usa pictograma. Pictograma bo pohanya online, bo bo busca con e palabra, pictograma na holandês, ando botan aí em pictograma no opi leuk, di figura nang, na mori papi di un pop chico ta banha, un pop chico ta skero gente, ando bo buta na essay, bo da buta ja luna con e struktura ta kana, ando bo bisa bo yu hon, ke waka a hora kiki ku botin guasi, ando re asina bo ta trata, ameri be ezelaf standa heit di bo yu. Vou imaginar vou como não vou bem com coisas assim na hora vou ter de 4 de 5 anos também é que tinha período e mesmo que decidi e tá começar a sua própria zelofstandigheid é sua space e tá começar a pedir então rita bom para vou pontrele a vetar rita e tal coisa não tenho passa como tá mira boa tarde que como tá vai se promet que como tá vai se desfaz larga e hora e decidi com e tá em que ele de outro. Mi ta chiede quello che vuoi puntare a me ora e a me, ok, voglio a palabra algo e non a tenere energia, chi può potersi e ora e, okay. Ta bon e ora e pavo, palabra adelanta, chi può e conseguenze che ta bene energia. Per esempio, un esempio, botingo sì, botingo la bota io, bota io a casa, poi io ta vuoi che non televisione ainda e non ha silo qual bossa a palabra, per unico cosa che botingo bisa, ok, non sa palabra, si buono a si ta e tal cosa, buono ta vai e fiesta of. Bueno, también movies otra vez, pero sí, tengo eso sucede. Pero está importante, sí, como mayor, para volver a esperar en el momento, sí. No tiene duele de su esbisa, ay, me da la guele. Pues hombre, ahora atrobe, bueno, está consecuente, entonces, bueno, quiebra, bueno, mi estructura, como yo.
mama plus tata ta tra sí. Durante el día sí. Con nan toch por duna e mucha un estructura. Mi sa que lo está difícil, pero con botí un tip sí. Nan sí. Práctico con nan po usa toch sí. Sí. Entonces sí, de lo cual me avisa ahorita me con una palabra adelanta me inta nan po paso de estructura de día cuanto nan te llega a casa que todo expect y mucho nan ora nan llega con el día tacana fural también si el día tacambia otro por ejemplo ta oma of un tanto también okay. Busque ello en vez de mayor nan pero también de parte el día estructura por ejemplo el botar reparador con mayor nan ta tra no tiene un hobby quality time junto, pero como mayor bom esse saco 20 minutos pa dia é suficiente na quality time onde su a mostra que me spray e quality time me inta pro meu ba escola ora bo santa ora in colanta planta abo como mayor un tiki extra pa bo drumi bani bo yuki sas o bo sasi algum 5 minutos você bota vo spray e quality time também de suas e trabalho ku bo tin tempo p que me nyori bota hinke se demo estrutura também mas que ku no surta traando full time bo por inke le demo struttura anto laga e usaku eta bai bini anto eri ku eri bota verminder e negatif gedrag pa buska atensyon ya ni kopi dan ki e mayor ti un tenena jesi no sigurno ya ni kopi dan ki pa e tep nan valioso nada mi te spera on next time bota bota klapa sigi dun mos sì sigur okay. Sigur dan ki televidente te otro bia é clave para nós unir, sim, e captar tá sentado em apresentação de conteúdo. E é isso que eu vou fazer para o Master Dinge. Muita não na casa, conta. Você está bom? Muita não. Ah, eu vou algo de conta, você não. Escuta bom. Tem um conente que chama Conente Benchi. Muita não. Tur anya konenchi benchi ta parti webu rond korsou. For di banda riba te banda bou konenchi benchi talanta fui trempang seki busca e webu nan den mondi pikinan surtinan agrupanan pa ekana di barrio pa barrio tur mucha di corso haya masqueta un webu awe tambe con enchi benchi alanta foi trempan el africa su bobo y pon contento el pique su macuto pa epai piki webu pa parti ron corso mucha na e la cana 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 piki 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 pon contento pero na mitad y caminda con enchi penchi alcanza y el abaisinta canto de un palo pa ecue y tiquiro sea pero mucha na estaba ta así na cansa así na casa, huela. Peca sueño. Antobo, el no por acaba te piqui, surti y agrupa tur e webunan. Anto, ta mañan ta pascu. Abona casa sa. Mañan ta pascu. Con nos tabayasi. Quem por baiuda con enchi benchi pa busca webu y parti webu pa tur e muchana. Ha, la gamiwa. Ramei lista bi e muchana di la. Pinse kayo fra. Ok. Escucha hopi bon. Muchana na kas tambe. Escucha bon. Yefrau ta duna bostan un makutu. Anto bo santa bai busca webu. Nos ta bai yuda con enchi benchi, paso con enchi benchi tin sonho. Nos ta bai busca webu den tur e mondi nan ron for sol. Anto nos ta yena makutu. Bom, despues nos tur ta bini back junto. Nos ta forma un creen bonita. Nos ta cinta bo. Anto nos ta ban surti e agrupa e webu na. Nos ta comprende? Sim.
Oké. Abona kas, tambe te yuda buska. Laga nos van buska. A worko basan ayuda konenchi benchi buska ewebu nan. Nos taban sinta junto surti ewebu nan. Turwebu di mesun kolota bay junto. Anto despues nos ta agrupa ewebu nan pa nos hipa nan seka emunchanan di ebaryo nan. Ta bon? Si? Ok, sinta. Surti, agrupa y reconoce colo ta habilidad nan básico pa matemática y aritmética. Ahora llegue hora pa que pengo papel pa sombre cues, pa enter familia más bosa, más vapor, tambay comisa. Compa participa, más fácil. Gis mande título de reportaje junto con vos contesta correcto para así no por participar en el quiz aquí. Vos por mande aquí en calidadeducacional@gmail.com o arriba el adres que te sale arriba de la pantalla. Participando en el quiz aquí vos por gana un premio educativo, manera de ganador en la edición anterior. Bienvenido a la otra entrega de premio de los quiz para interfamilia más bosa, más bopor edición 2016. Primenti, ta debe. Y awe ta día que nos ta si entrega de premio na nos ganadonan de edición 2016. E anya aquí e premio nanta un gift card pa cortesía de MC Bay, un tablet Samsung Galaxy, un gift card pa cortesía de Yodar Catering y un premio especial para el Zoom para resaltar dentro de ganadora. Ganador de edición 2016 está señora Plantain. Señora Manuel. Señora Reinita. A mí también el programa está muy bien, por motivo que está amplio el conocimiento, tanto de la área de conocer la cultura, conocer la isla y también conocer parte de la enseñanza. A mí está mirando, participar, por siempre más cosas, más vapor. Mi también el programa más bonito, mas é grande mesmo e algo caminha grande e chiquito, tá assim a mais ou menos em diferente terreno. Televidente não, me quer invitar para um tour, tanto muita gente grande, roupa não, qualquer programa, tour último dia sábado de luna. Passou para assim a roupa e vou pagar na prêmio, me escuso comigo. E aí aqui, tem o top 3 ganador, tá tem um que ressaltar. E ganador que ressaltar, la señora Reinita. Esta recibí la cortesía de Acoya, un weekend stay en Acoya, señora Sara. Este es el programa Hopi Interesante Educativo para sobre tour programa de nuevo para la señora Hopi Fordiche. Me quiero invitar al pueblo de Corchau para tour último ya sábado de luna sintonizar el programa de CAPEC para si no votamos para participar en el quiz. Ganador de quiz de Anya Aki, lo guardo anunciar na final de nos último programa pe Anya Aki. Pero ahora, chisco e pen co papel pa sombre quiz, pa enter familia tabay comisa.
Club Nang di Corsol. Den desarrollo sociocultural di tur país, nos tamira que fenomeno di club of organización social ahunga un rol hopi grandi. Aquí na Corsol tambe e fenomeno di club como organización for di siglo XIX ahunga un rol importante den e vida sociocultural na Corsol. Club, originalmente, taba ton organización lanta a base di un interés social común den grupo nan kutin banda di e mesun interés e mesun religión. Na Corsol nos a conocer, por ejemplo, Club de Gezelligheid, ku de facto taba ta llama Sociëteit de Gezelligheid, fundana 1871. Meta di e club aki, taba ta pa promover relación ameno, of, manera nan a formular na holandés, de bevordering van het onderling gezellig verkeer. E promé presidente tabata señor Ferguson, e promé presidente honorario tabata gobernador H. Wachter. Esa aquí ta ilustra que club aquí tabata die grupo elitario aquí na Corsol. E promé edificio die club aquí tabata na Wilhelminaplein. Después, na 1879, nan abai den edificio di Peña na Handelskade, pa después nan bai Pieter Maiweg y muda Pascharloweg 75. Asina tabati un candidat di club of societeit ku alanta pa promover nan relacionan social. Después di Prime Guerra Mundial, e proceso di formación di club aki asigi bau di e clase trado y pueblo en general, pero basa principalmente riba cultura, deporte, arte y etnicidad. Den e quadro aki, Mr. Bisa cubinimento di Shell ahunga un rol importante den desarrollo aki. Shell alanta club nang pasu empleyenan y pasu tradonan basa riba nang rango na trabou, esta employee of no, y basa riba etnicidad of nationalidad. Die forma aki afunda Rustenburg na Emmastad pa employee y na suficient alanta un candidati club destinado para dos extranjeros de diferente nacionalidad. Por ejemplo, Club Portugués, Club Suriname, Club Venezolano, Club Colombiano, Inglés, Boneriano y Club Corsol. A transformar Club Corsol en lo que ahora es Shell Werknemers de Creatie Centrum, o popularmente llamado Club de Shell. Na año 1930, alanta Club Unión para actividad nan cultural de un grupo judío. Den año 30, para más exacto, 1937, alanta e Sociedad Bolivariana na Aruba y Corsol, que basa riba e Instituto Bolivariano de Venezuela, que for di 1842 a queda funda. Den año nan ei, pues, taba tin desarrollo di diferente club of organización social, cultural y deportivo aquí na Corsol. Na año nan 40, y seguro después di guerra, abin e desarrollo di lantamento di hopi organización social popular, e sa que ta inclui organización politico, organización sindical, organización sociocultural y organización musical. E sa que nan tabata organización ku apurba agrupa parte di e pueblo dependiendo di nan actividad social, cultural, deportivo, musical of profesional. E desarrollo aquí a promover tratamiento junto y hasta lanzamiento de club nan of sede caminda tabini junto y organizar nan actividad nan respectivo. Pues, aquí na Corsol tambe, mescosco dentur país, e contacto social de pueblo a queda organizar den organización nan of club nan of societeit, manera tabata llamé den diferente época de nos historia. Historia de club nan aquí na Corsol ta un desarrollo que ta ilustra historia sociológico de nos pueblo, que lamentablemente y te hasta deliberadamente ta basariba división, separación de grupo nan étnico y desigualdad entre grupo nan social. Conociendo historia de desarrollo de club nan y organización nan, bo po comprender mijo e lo cual ta sucede ahue del siglo XXI aquí na Corsol. Aquí ta singi nos preguntanan. Pregunta número 1. ¿Cómo llama el club que tabata pertenece na el grupo elitario aquí na Corsol? A.
Club Suriname. B. Club de Gezelligheid. C. Club Unión Boneriano. Pregunta nummer 2. Den qué barrio Shell a promover desarrollo de club y cuqui meta? A. Den barrio de suficiente para mantener el grupo en separado por de otro. B. Den barrio de Brivegat para mantener el grupo en separado por de otro. C. Den barrio de Quartier para mantener el grupo en separado por de otro. Pregunta número 3. Formación de club generalmente ayuda a promover Kiko, Baudi nos pueblo. A. Trajamento junto. B. División. C. Segregación. Corda manda bo contesta correcto y el título de reportaje na nos email calidadeducacional@gmail.com o na e adres que te sale arriba bo pantalla. Ya, sir, ¿cómo va a experienciarnos Promé Café Educacional? Bueno, well, manera vos sabes, nos estamos en un sitio nuevo que había aquí, que estaba en Poma Rosa, en Dr. Malberg. El café estaba en un café tremendo. Tremendo. Entonces, me tengo visto con el panelista, Vanetta, Elizabeth, Yves Cooper y también Gino Cova, adelante una discusión más interesante. Para mí, está un honor más grande, mes. Vos no puedo imaginar vos en la mesa. La oportunidad que me haya aquí, de la función de Ministro de Enseñanza, Educación Física y todo el otro terreno que está amplio. Es un privilegio que me tomé de corazón y para el tiempo que me tomé un buen uso de ti. Junto con mi team y también junto con todos los Nandenfeld, con mi oración está para nos botar toda la diferencia en banda, para que nos alcanzamos meta, que quizás esta parte imposible para lograr en vista de Hopi. Pero si nos tiene un corazón que tiene isla que arriba en el pecho, que nos tiene nos ayuda en el pecho, nos puede hacer diferencia. Entonces, hecho aquí también con CAPEX, su aporte está sin grande del desarrollo aquí de aplaudir. Es más, ahora voy a celebrar años, voy a tener razón para celebrar cada vez que voy a hacer años. Me tiene seguro que cada vez que voy a hacer años aquí, voy a tener ganas para hacer años, voy a celebrar. ¿O no? Sí, ¿toh? A mí me gusta celebración. Si no tiene nada para celebrar, me da ocasionar, inventar algo para celebrar. Si me cacho así, ay, que gustaba, o sea, me da celebre. Pues sabe con celebración, te cambia un gente su forma de pensar. Esta cambia su corazón, esta trae alegría. Y ahora que tienen tristeza, rondo de bo, costan que está depresivo, no tienen que buscar razones para celebrar vida. Tur día de nuevo, el hecho que nos alanta, fue sueño, la razón para nos alegrar. Y como maestro na educadora, tur día nos tiende a ver que gente en que Dios te confía de nos man. Entonces, a mi cuabo nos tengo una cuenta, que con nos te hace, que el chance que te da a nos para invertir en un yo, un mucha, un joven, su vida. Lo que a mi cuabo invertir, para siempre. Mi nombre es Gino. Mi trabajo en publicidad, mi tengo una agencia de publicidad que se llama Icon. Y no está así todo tipo de publicidad, comunicación. Y voy a mirando que poco a poco, según el tiempo que trabajo en el último año aquí, social media, particularmente Facebook, abierta, Hopi, importante del mundo, ahora que nos tiene más que 100 millones de que tiene un account en Corsau. Y pues nos gusta den advertising también, mester 30 hobby más del mundo de social media. Y me está contento para tener que educación también, que participa. Pasó, no tengo de hacer, es un hecho, entonces nos tiene que sacar provecho máximo como educador también. Mi nombre es Vanetta Elizabeth, mi maestro en el Colegio Neche Peters, no se queda en Buena Vista. Mi ha comenzado trabajando en la escuela en Anam para un par de años acaba, más o menos 4-5 años. A mí ha comenzado con la idea para nos portar un Facebook page de escuela y a mí está encargado junto con un colega más para nos por
pone información, saca potret y hace varios cosas arriba en la página de Facebook. Necesita, junto con mi trabajo de parte de mi INTA, a mí está así. Buenas noches, a mí está Yves, yo soy un reportero, anto mi ta gana mi sen riba Facebook. Mi ta unico miembro di prensa ku ta gana su sen ku Facebook. Ya bo stampo magina bo samies, ku si bo huze bon, bo po biba di je. Ma si e je bon e ku ja sabra ma gana e premio di entrepreneur di 2017, ke meni nan a reconocer ku ma si e le bon. Facebook ta e invento di mas mio ku nos po reconocer den e década na capa aqui. Basta bo usar bom. Lamentavelmente, nós não estamos usando o Facebook bom. Pero, me espera que a Milo porta um embaixador de como para usar o Facebook bom. Então, me proclama esse aí. Para nós temos um mind shift, não? Porque agora que o Facebook está um jungle, pero tem a jungle aí, tinha coisa bom que nós podemos fazer. Enseñança e social media, mestre vai com outro. Então, que si tem forma nang ku Facebook por wardo usa pa malu ku nos ta mira tem mas hopi forma tambe ku Facebook por wardo usa pa bom pa duna informasyon korekto pa trigger hende una vez ku nos ta bibando riba un mundo kaminda pa e edad segun ke edad baha e kantidad di ora ku ta wardo dedikana wak televisyon ko antes taba ta un kos kuturena taba ta si tabirando menos anto e kandidadi ora ko nos ta wak riba nos telefon tabirando mas ke men si nos ke atensyon di e maestro nang si nos ke atensyon di e mayor nang y na la no na ultimo lugar si nos ke atensyon di e mucha nang aki riba na nos ta enang. Ok, amita ins ku Gino dinge parte ku si enseñanza tambe mister por kana junto ku e social media e por dentro adin pero nos necesia nos alumno nan compasi saki responsablemente no me certa ku mayoría di bo tempo bo ta pase per bo mese por inke den balanza tambe balanza den hasi bo obligasyon nang tambe ko po tindi school bo por ha si uso de social media perda tambe pa po por kumpli ke saki nang pero como maestro no stave mese por yuda nos i guia mio la gami cambia e palabra la nos guia nos alumno nang kompa nang por evalua ki ko ta bon riba internet riba kwalke un social media pa nang por ha si e uso di e saki panang tarea, pahasi, kwalke kosko nang ke, mas efektivamente. Dus, mita kere, enseñanza y social media, Mr. Porcana, manku otro. Gino avisa ko enseñanza y social media por vai ko otro, amita avisa ke Mr. vai ko otro. Den bo planti man, ateki. Turkosko na mesesa, den nam planti man. Na momento ko bo vai, bringa e social media, ete bira mas interesante pa nang. Ando bomo bringe mas, non so yega tenha fase ora ki kubo no por bringe mas, bo no ta ben escapa. No me nos tengo penso un format, so nos no tiene format e ora ki social media ta un jungle, e ta un jungle. No ting nada bom riba je, pa isu nan ku ta usande, kunta isu nan ku ta use pa nan trabau, pero pa hobe nan, no ting nada bom riba social media ora ki. Tur lo ke nan ta saka fo je nan planti man, ta costa negativo. Des, enseñanza me se ve acá ahora que con esta vez fit su sistema de educar, teniendo en cuenta que social media. Vamos a estar así. Nos próximo café educacional lota ya luna 8 de mayo. Queda pendiente para más detalles vía de nuestro canal de información. Y a mí que recordar por ir a nuestro YouTube channel Fundación Capec. Aquí va por mirar turnos episodios. Es un ángulo que vuelve a mirar o es un ángulo que no logra y mira. Y me recordaba también iba a una celebración rumbo para nuestro melusor de nuestro programa Den Aire. Queda pendiente para todo lo cual calidad educacional te va a ofrecer. Te otro día. Te después.